Rai tambang tadi betino tadi. Bukan laki aku bae, Kak, di kolam ni. Banyak di kali sini. Lah sudah jadi labrakan wong, dak katik malu lagi. Tempat anak lagi, dak katik bapaknya. Dua kali sudah. Lah kedua kali. Katik penyelesaian. Soalnya kamu berdua kayak dikurung. Dak masalah, Pak. Dikurung dak masalah. Yang penting kita bikin laporan dulu. Dia ngenggam kunci motor, gocok aku ini. Kena mata saja? Mata, ini banyak lah. Terus, ini gara-gara nomor berapa? Yang kanannya? Ada fotonya. Kirim biar fotonya di kakak. Nah, aku nanya kamu. Ya, dak tahu, banyak juga, Kak, di paha ada, kan paha yang cekap tu. Ada Silvi dak? Nah. Di paha sini ada juga, ada di paha nak dibuka. Ini kan sudah hilang, iya, sudah hilang. Luka-luka cakaran dia ada kan. Di kufoto tapi, Mbak. Posisi-posisinya ya. Yang di paha beda, tidak apa rasanya, malu. Dia nyingok bae, dia bengong, cak, cak, tidak bengong, cak, cak sadar. Coba kita ditampar-tampar lagi, tidak sadar. Anak dibawa tak? Anak dibawa, dia kan anak, dak ingat tanya ini siapa. Dak tahu dia. Oh, pas ngelabrak, kau datang bawa anak. Iya, ngajak anak. Nah, pas keluar dari situ, laki kau keluar dari kamar, kayak itu. Laki masih di dalam kamar itu lah, betina tu yang keluar pas aku datang, posisi datang. Terus? Yelah, refleks kan kita tadi kan. Dia langsung aku jenggot rambut dia tu, dia nonjok aku, dia megang kunci motor. Oh, dia motor. Laki kau keluar tak? Masuk ke ribut? Iya kan tegak, tegak di depan pintu kamar tu, nyongok dia nyongok. Artinya kan tejingok, iya. Sama-sama lihat kamu tu. Iya, tejingok, tapi dak ini, Mbak, dak sadar dia juga. Hampir tabuk kali. Ini siapa? Anak ditunjuk anak kau bukan ini? Dak tahu. Jadi kamu tuh datangi laki kamu ke rumah? Bukan ke rumah, ke salon. Salon. Dia tuh pegawai di salon itu? Tidak. Dia ngapain di salon? Tempat mereka bertemu kan nian emang.